There you go. Sin agad e. Sin agad e. There you go. Sin agad e. Sin agad e. Sin agad e. There you have it, really. Sin agad e. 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 It aroused our interest. Bha e dùsg ro smuain. It was awakening or rousing too much thought. Bha e dùsg ro smuain. Bha e dùsg ro smuain. There you go. Sin agad e. It aroused our interest. Bha e dùsg ro smuain. Having a joke. Bha sinn ri thaghadh. Bha sinn ri thaghadh. Bha sinn ri thaghadh. We were having a joke. Bha sinn ri thaghadh. Bha sinn ri thaghadh. So there you go. Sin agad e. It aroused our interest. Bha e dùsg ro smuain. We're having a joke. Bha sinn ri thaghadh. Ri thaghadh. Droch dhean. Droch dhean. Bad mood. Gin math. Gin math. A good mood. Droch dhean. Droch dhean. Gin math. Gin math. Gin math. Droch dhean. Droch dhean. Gin math. Gin math. So there you go. Sin agad e. It aroused our interest. Bha e dùsg ro smuain. We're having a joke. Bha sinn ri thaghadh. Merry time as well. Bad and good mood. Droch dhean, gin math. Droch dhean, gin math. Tha e geanach, he is greedy. Tha e geanach, tha e geanach, tha e geanach, tha e geanach, tha e geanach. He is greedy. Tha e geanach, tha e geanach. So it made a clink. Rinn e gleang, rinn e gleang, rinn e gleang, rinn e gleang. It made a clink. Rinn e gleang. There you go. Sin agad e, sin agad e. It aroused our interest. Bha e dùsg ro smuain. Having a joke. Bha sinn ri thaghadh. Good mood, bad mood. Droch dhean, gin math. He is greedy. Tha e geanach. It made a clink. Rinn e gleang. The deep. A' geal. A' geal. A' geal. The deep. A' geal. A' geal. A' geal. So, what was, we were having a joke? Bha sinn ri thaghadh. Bha sinn ri thaghadh. Bha sinn ri thaghadh. What was, it made a clink? Rinn e gleang, rinn e gleang, rinn e gleang. What was the deep? A' geal, a' geal, a' geal. What was good mood and bad mood, or bad mood and good mood? Droch dhean, gin math. Droch dhean, gin math. Droch dhean, gin math. There you go, or there you have it. Sin agad e. Sin agad e. Sin agad e. Sin agad e. What was, he is greedy? Tha e geanach, tha e geanach, tha e geanach, tha e geanach. What was he, oh, it aroused our suspicion. Not suspicion, rather, interest. Bha dùsg Ròs Mumhan. Bha dùsg Ròs Mumhan. Bha dùsg Ròs Mumhan. What do the following mean in English? Droch dhean, gin math. Droch dhean, gin math. So, bad mood, good mood. Bha sinn ri thàmhachd. Bha sinn ri thàmhachd. We were having a joke, we were having a merry time. Bha dùsg Ròs Mumhan. Bha dùsg Ròs Mumhan. It aroused our interest. Sin agad e. Sin agad e. There you go, or there you have it. Tha geanach. Tha geanach. He is greedy. He is greedy. Rinn e glang, or rinn e glang, rinn e glang. It made a clink. It made a clink. And aigheal. Aigheal, aigheal. The deep. So we had sin agad e. Bha dùsg Ròs Mumhan. Bha sinn ri thàmhachd. Droch dhean. Gin math. Tha geanach. Rinn e glang. Aigheal.